Upah sortir dan pelipatan surat suara pemilu 2024 Pangkep diserahkan. Pangkajene dan Kepulauan Pangkep. DimensiTVNews.com. Penyerahan upah sortir dan pelipatan surat suara pemilihan umum tahun 2024 dilakukan di Masjid Agung depan kantor KPU Kabupaten Pangkep Kelurahan Tumampua Kecamatan Pangkajene pada Kamis, tanggal 1 Februari tahun 2024. Penerimaan upah sortir dan pelipatan surat suara pemilu tersebut dilakukan secara simbolis di dalam ruangan Masjid Agung oleh Ketua KPU Kabupaten Pangkep Ikhlas, didampingi komisioner KPU lainnya Hasanuddin Gekuna dan Syamsudiarti, Bendahara KPU Ilham serta staf petugas terkait lainnya. Usai penyerahan secara simbolis di dalam Masjid Agung kepada sebanyak ratusan relawan tersebut, penyerahan selanjutnya berpindah dan diserahkan di ruangan Bendahara KPU Kabupaten Pangkep. Hal tersebut dilakukan sebagai upaya dalam rangka efektivitas dan tertibnya penyerahan, dikatakan Ketua KPU Kabupaten Pangkep Ikhlas. Kami sudah agendakan kemarin. Kami sudah rencanakan dan hari ini alhamdulillah sesuai dengan apa yang kita undang mereka hadir. Ini sebagai bentuk bahwa mereka bisa menerima dan mendengar langsung. Total mereka yang sortir di kami itu jumlahnya 365 orang. Upah pelipatan kali ini agak tinggi daripada sebelumnya yaitu Rp447 untuk DPR RI dan untuk Presiden itu Rp315. Itu angka yang kami sampaikan kepada mereka. Lanjutnya, Ikhlas pastikan hari ini mereka kita hadirkan sengaja untuk memastikan bahwa tidak ada pemotongan. Mereka terima sesuai dengan apa yang mereka kerjakan dan itulah kewajibannya. Hari ini mereka tidak ada pemotongan sama sekali. Tidak ada pemotongan pajak dan lain sebagainya tidak boleh. Hari ini kita pastikan mereka semua terima sesuai dengan jumlah yang mereka tanda tangan, tegasnya. Menjawab pertanyaan wartawan Ikhlas berturut menjawab, jadi ini agak bervariasi. Karena memang kami sengaja melibatkan banyak orang supaya ini bisa tersebar dan tidak menumpuk di 1-2 orang. Jadi agak bervariasi ada yang 1 juta lebih sampai 2 juta rupiah yang mereka terima. Anggaran yang digunakan untuk pelipatan sortir ini kurang lebih menurut sekretariat yang mengelola itu sekitar 500 jutaan rupiah untuk seluruh se-Kabupaten Pangkep. Daerah lain tentunya mereka berbeda karena berbeda daftar pemilihnya sehingga ini bervariasilah mereka dalam hal jumlah daripada sortir dan pelipatan mereka. Menurut informasi ini mungkin ada juga daerah yang sudah bayar ada yang belum tapi kami pastikan kami mungkin lebih utama untuk membayarkan. Sekaitan dengan komentar kami sebelumnya ini betul-betul persoalan ketelitian. Karena butuh kehati-hatian sekretariat kami dalam melakukan pembayaran karena ini melibatkan banyak orang. Sedangkan kesiapan untuk logistik ini terutama kita ini akan menyalurkan di tanggal 5 jadi memang kesiapannya ini sudah 90%. Karena kenapa ada prioritas kepada 2 kecamatan ini yang perlu kami harus tindak lanjuti. Logistiknya nanti ini memang ada skala prioritas yang kita mau siapkan dulu. Maksimalkan itu di 2 kecamatan Kalmas dan Kecamatan Tangaya. Karena ini butuh kepastian kesiapannya harus 100%. Kemarin ini kita sudah melakukan pengepakan mengisi ke kota dan kita sengaja hadirkan teman-teman PPK dan TPS dalam pengepakan ini. Untuk memastikan agar dapil dan ini tidak ada lagi yang bermasalah misalnya kan dapil 1 ke dapil 2, dapil 2 ke dapil 3 ini kita pastikan bagaimana bisa berjalan dengan baik. Kalau di Kalmas ada 44 TPS sementara di Tangaya ada 65 TPS. Penyalurannya ini kami sudah rapat koordinasi kemarin untuk rencananya di tanggal 5 hari Senin. Kita akan melakukan pendistribusian pertama di Sulawesi Selatan. Jawab pertanyaan terakhir. Sebelah, Mak. Ambil dulu uangnya. Aman. Bisa di sini. Seandainya kita di sini ada anak. Ini sebagai bentuk bahwa mereka bisa menerima dan mendengar langsung. Itu berapa itu? Total mereka yang sortir di kami itu jumlahnya 365 orang. Kalau biaya anggaran menyiapkan pelipatan itu, jadi upah pelipatan itu ini agak tinggi daripada sebelumnya. Itu 400. kenapa? Itu untuk semua Pak ya? Ya untuk DPR dan untuk Presiden itu 31 Mungkin bisa dijelaskan angkanya per apakah itu angka yang kami sampaikan kepada
operasi 43 itu Kembali semuanya. Maksudnya. itu 312 ini Apakah ada potongan? ini kami pastikan hari ini mereka kita hadirkan sengaja untuk memastikan bahwa tidak ada kebetulan mereka terima sesuai dengan apa yang mereka kerjakan. Kalau tidak ada pajak. Tidak ada sama Tidak ada sekali. ya? Tidak ada pemotongan pajak dan sebagainya. Hari ini kita pastikan mereka semua terima sesuai dengan jumlah yang mereka tanyakan. Jadi berapa total yang diterima para peserta? Jadi ini agak Bervariasi. Oh iya. sih karena memang kami sengaja melibatkan banyak orang supaya ini bisa tersebar dan tidak menumpuk di satu dua orang. Tidak ada bervariasi ada seperti. Berapa anggaran yang disediakan KPU untuk pendaftaran? Jadi anggaran yang digunakan untuk Kabupaten Satu ini kurang lebih menurut sekretariat yang mengelola itu sekitar 500 juta. Itu pakai Itu untuk semua. Apa sama Pak semua untuk setiap kabupatennya atau beda? Ada Ya tentunya mereka berbeda karena beda daftar pemilih. Jadi sehingga ini bervariasi lah mereka dalam hal jumlah daripada sortir pelipatan mereka. Pak, pembagian hasil upah ini apakah sebelumnya sudah dilakukan oleh kabupaten lain atau? Menurut informasi ini mungkin ada juga daerah yang sudah bayar, ada yang belum. Tapi kami pastikan kami menjadi yang utama untuk membayarkan. Mungkin ada kendala apa yang dihadapi untuk keterlambatan upah? Ya jadi berkaitan dengan komentar kami sebelumnya ini betul-betul persoalan ketelitian. Karena itu kehadiran sekretariat kami dalam melakukan pembayaran. Dan ini melibatkan banyak sekretariat. Pak, terkait logistik di KPU sendiri Pak, itu kesiapannya sampai saat ini sudah berapa persen Pak? Ya jadi kesiapan untuk logistik ini pertama kita ini akan dilakukan di tanggal 5. Jadi memang kesiapannya ini sudah 90%. Karena kenapa ada prioritas kepada 2 kecamatan ini yang perlu kami harus tinggalkan. Ada berapa yang Ya, logistiknya sendiri ada berapa? jadi logistiknya nanti ini memang ada skala prioritas ini yang kita mau siapkan dulu maksimalkan itu di 2 kecamatan. Kecamatan Kalbus dan Kecamatan Kalbus. Karena ini butuh kepastian kesiapannya harus 100%. Jadi kemarin ini kita sudah melakukan pengepakan di setiap kota dan kita sengaja hadirkan teman-teman P3 dan PPS dalam pengepakan ini untuk memastikan agar dapil dan tidak ada lagi yang bermasalah. Ini akan dapil 1, 2, 3 ini kita pastikan bagaimana bisa. Ada berapa TPS? Kalau di Kalmas itu ada 44 TPS, sementara di daerah keadaan TPS. Rencana penyaluran pastinya? Insyaallah penyalurannya ini kami sudah rapat koordinasi kemarin, itu rencananya di tanggal 5 hari Senin. Kita akan melakukan pendistribusian pertama di Sulawesi Selatan. Berarti untuk petugasnya sendiri tidak aman Ya, petugasnya ini kita kan bangun koordinasi dan komunikasi yang intens kepada Pak TPS dengan kemudian teman-teman kami ini yang sudah di Bintek kemarin sudah ada yang sebagian di pulau masing-masing untuk menunggu logistik. Tapi ini kan mengingat kondisi cuaca Pak saat ini. Kesiapan untuk penyaluran ke pulau itu Pak seperti apa? Ya jadi karena ini cuaca dan kita sudah pertimbangkan sedemikian rupa, kami buka desain sehingga memang harus jauh lebih awal kami harus memastikan untuk menggerakkan logistik ini ke wilayah tersebut. Sehingga kalau normalnya itu 2 hari ya bisa saja 6 hari. Liputan, Muhammad Yopi, kontributor Kabupaten Pangkajene dan Kepulauan Pangkep Provinsi Sulawesi Selatan, mengabarkan untuk dimensitv.news.com. Inspirasi membangun daerah.